Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion. La, oui. Ah ouais, mé lé grénofil. Lé grénofil. Ah, lé grénofil, moin. Ou fob. Ah, moin non, grénofil. Grénofob, mi yèm pa. Ah, moin, si la lo grin, donn ankor. Ah, sa, sé, ah oui, sa lé bon, sa. Mais oui, mais le truc, c'est que je peux pas faire comme lui, là. À chaque fois, on mange pour le grin. À chaque fois, on mange pour le grin. Entendu, monsieur, c'est plus de grin poisson, hein. Parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté ! Moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Tout lé séparé. Shak zafèr lé fé dan in marmit, avèk la kuiyèr k'i fo. Moin, mi manz pa koshon. Dakor. Donk, mi vèy o grin. Ou vèy o grin. Voilà. Lé bon, dakor. Ah, i fo in véyèr, hein. Vo myé véyèr grin ke véyèr kok. Ma plisé la, sé pou lo grin. Ben non, la, fo mèt... Ah, non, non, non. Non, la, mi instal la. Lès in pé pou mon grin, mi plis, mi plis, mèm mi plis ziska kèl èr. Hein ? Ah oui, ben, pa grav. Mé fé mon grin, mi vé lo grin. Dakor ? Bat bien. Alé, pilé, bat bien, é aou prépar mon grin. On a une équipe de malades. Alé, Sarah, plastik, alé. Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté, moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Voilà, mon min tout, hein. Donk la min lé prop, hein. Ah oui. La, mi sa fé kui lo viann avan, hein. Eh, mé sa, ou mèt de sèl la, fo pa i kol. Fo tir léspri dedan. Bin, tir léspri dedan, parske de sèl, sé bon pou zafèr la. I nétoy. Bin. Mé romark, i vo myé mèt de sèl ke pis a bèf. Sé sir. Ouais. Ou koné zafèr, solman, ou fé sa, ou. Eh, par kont, sa di aou, mi vé fé in ti big up a tout lé Marsèy dan fé la mar. Hein, in ti big up pou zot, parske kan i ariv le 3 zanvié, lé dir pou zot, banna i pran karèm le 18 ziska le 3 zanvié. Donk, mi di, lé dir pou zot, in ti big up pou zot, sé dé bon marmay, sa. Donk, alé. Donk, ou parti rod in kuiyèr ésprè pou le poulé. Oui. Ah, sé bien, ouais. Sé bien, sé bien roz, hein. Ah, ou mèt dé ti fèy, sa koulé. Ou koné pa fèy, hein ? Ah non, mé sa koulé, mi yèm. Ah, dakor, ou néna in préférans, alor ? Mi néna dé préférans, la. Mi yèm pa zoignon vèr, pèrsi, kotomili. Ouais. Mé kaloupilé, sa baz. Bon, ou fé zamé la boté di sa, alor ? Non, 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 non. La boté, pou sa, li sava la, tout sa mélanzé, la. Hein ? Pou sa, li sava, li mélanz sa. Ah bon ? Donk, mi gard avèk lé zié. Ouais. É apré, talèr, mi fé sa. Sé bien fé sa, lé zoli, sa. Gard sa. Sa ou di, i san ? Sa, de sinon, i san bon, zot i san sa, zot la. Domaz, zot lé pa la. Bien, zot, bien manzé. Bien gardé koman Bernard i sa kui bien mèm. Volay la, i shant, non ? Bin, mé solman la, Sa bann polay, koman i diré, mèt pa safran, na déza safran dedan. Banna la, i lèv safran dabor. Mé na linprésion ke sa lé né, banna i pas safran la, i mèt dolo safran, i donn pa boir. Mé donn manzé safran. Hein ? Parèy, in pé malbar la. Di, ah oui, i fé karèm, i fé karèm, 2 zour, 3 zour, apré i bingn dolo safran. Bondié pardonn amoin sa. Alor, lodèr la, ala ou ? Lodèr sak ke Bernard la fé ? Mèm koné pa sé koi, mé bon. Ah, sé poulé, non ? Lé zoli la koulèr. Ah. La koulèr lé zoli. Lo gou, lo gou, na voir talèr. Na voir talèr. Parske, ah, ou la romarké, banna i donn pa ou shèk an blan isi, hein. I di aou la, la koulèr lé bon, mé pou lo gou, na voir talèr. In dosié bientô, nou la. Nou koz in pé, zordi nou la profit dékonprésé, mé aswar, talèr la, dosié nou sa fé, nou la. Bon, ma semèn 24 sur 24, 7 jours sur 7, Apré la stasion, oui. Alé, disponib 24 sur 24, 7 jours sur 7. Eh, ou la vu, la, sé ke dé ti pé loko. Ah oui, sa va. É la, na demoun pou moké, hein. Mi di aou, eh, rienk aspèr kui, apré mi gard. Alor, mi vien rod in pé lo, alor, kosa lèspèr kui i rakont ? Alor, lèspèr kui i rakont ke kanmèm, li di lèspèr kui, mé lèspèr kui, la plis son lay, lo tomat, lo zoignon. Sé li, lèspèr kui. Anou, tap anou tout lo travay. É li tourn solman, li dé, troi zépis, li tourn tèr ba la. É la, li, ah la la, sé li lo shèf. La, li fé sanblan, li fé son figir konmsi li la fé in gran transfigir. Alor, dan la lang kréol, néna lèspèr kui, du verbe espérer. É apré, néna lèkspèr. Ah. Li vien analiz lé zafèr. Sé pa parèy. Alor, sé ki lanalizèr, la ? Sé nou. Nou tout. Zot na lèr pa vréman èspèr kui, mé zot i vé asir azot ke lé bon kanmèm. Ah, bon, sa mèm. Sé lo but. Alor, kosa ou sa fé la ? Mi sa mèt in ti pé safran dedan. Ou mèt safran dan lo kari alor, hein ? Mé ou mèm, di amoin, té déza zone. Ouais. Zépis, lay, in ti pé zinzanm, in ti pé kaloupilé krazé ansanm, in ti pé sitron dedan. Eh oui, laba, oui. Donk la, kosa ou sa mèt la ? Masalé, koman sa ? Kèl kalité masalé sa ? Masalé, fo pa dir. Fo pa dir. Sé in sekré. Èske i san bon ? Ah ouais ? San in kou pou avoir. Ah bon. Mi sèl in ti pé. Voilà. É donk, masalé, ou mèt an dé foi, alor ? Oui, mèt in ti pé pou rousi ali. Apré, nou mèt in ti pé sa. Jean-Claude, oui, ou lé pa éspèr kui, mé kan mèm, ou pé donn out lavi. Mon lavi. Si lodèr. Lodèr lé bien, hein. Sé in vré masalé, parske le vré masalé, dèk ou ariv a koté, ou san tout de suit lodèr du masalé, hein. É ou rousi le masalé, oh, hein, parske na in pé d'moun i rousi pa le masalé, i mèt ali solman dedan konmsa, konm an tan ke bouyon. Mé rousir, sa vé dir ke kan ou mèt le masalé dedan, li lé ankor in pé sèk, hein. É le parfin, i émane de partou, konmsa, mèm de lot koté laba, ou antann. Donk, si ou néna in bon voizin, i manz pa tro masalé, épi néna in afèr kont ou la, hein, ébin, tou lé zour la, ou machin bien le masalé, hein, ou rousi bien le masalé. Regard la, la, i rajout in ti pé dolo dedan pou ke, la, rebelot, é la, rebelot. Masalé, sé in ti pé konm in sivé, sa, dé foi, hein. Le sivé, le vin, ou rajout in foi é apré dé foi. Hein, regard lodèr koman i mont la, la. Ah, la, lodèr i mont, hein. Ouais, ouais, ouais. É le kaloupilé, ou rajout tout de suit apré oubien ? Ah la, ou rajout in ti pé tout de suit le kaloupilé dedan. Tout de suit, tout de suit, hein. Angela, vien voir, vien voir sa, hein. Hein ? Angela ki koné bien masalé, hein. Ah, mé sa, alor, èske li fé bien ou pa bien, la ? Ah, bin, la, lé bon, la. La, lé bon, hein ? Apré, fodra gouté talèr. Oui. Mé, Angela, ou la fine gout in masalé de poulé halal. Poulé halal, non. Sé in masalé de poulé halal. Mé apré, voilà, hein. Non, ah, non, ouais, ouais, lé bon, voilà, hein. La, ou kit ali kui dousman. Konmsa, li donn a la fin. Ou lès rédui, konmsa, sa, hein. Ah, mi gout pi, moin. Na kèlkin la di mi gout tro dan le machin. Non, non. Angela, vien gouté. Non, non. Vien gouté. Régis va gouté. Va gouté, Régis. Le gou lé bon. Le gou lé bon. Régis, vien gouté. Pankor fini, hein ? Vien gouté, Régis. Vien gouté. Hein ? Gout la sos, gout la sos. On va mèt in ti doi dedan. Lé bon ? Oui. Ah oui, lé bon. Voilà. La ou san le masalé, lé... Voilà. É François, nou di bien banna ke mon doi é le doi de Régis lé prop. Voilà. Mèm si nou poz dedan konmsa, kan nou remèt la kuiyèr dan la marmit, lé prop, hein. Prop, voilà. Non, nou di parske apré, défoi, na dé ti remark. Mé bon kréol, non, la. Na pa de remark a fèr, li koné koman li lé. Kan sé in bon kréol. Voilà. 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 É ou la vi Charline a koté ? Charline, la, ou tann prévoir koton mili ? Oui, koton mili. Mé la, sa, sé koton mili pou le masalé. Ouais, voilà. Ah, bon, dakor, la. Mé bon. Pé véyé marmit, la. Hein ? On diré lodèr la ral azot, non ? La, la, mé pou nou gardé kosa i donn, la. Ah, ah, ah. Koman sa i mijot, la ? Hein ? Tiens, toujours des riz. Donc, là, c'est l'expert cuit. Ah, moi, c'est l'expert. L'expert cuit. L'expert cuit. Ok. L'expert cuit, il est de partout par là-bas. D'accord. Ah, moi, l'expert. Lé sho, sa. Dakor, na moitié malbarèz par la, mé moitié malbar. La kuiyèr le doi i shap. Lé bon. Mèm le gou an sèl osi, lé bon. Néna ankor in ti. Néna ankor in pé an grin. Mé li va kontinié mijoté. Zot i vé gouté ? Bien, zot. Lé bon. Ah, i gout pa, ah, i gout. Fé konfians o zékspèr. Non, fé konfians o zékspèr. On a l'expert, l'aspert. Oui, l'expert avèk l'expert. Fé konfians, moin. Li fé konfians, li. Ah, moin, mi gout. É ali, li manz. É Kazal i kuizine. Kazal i kuizine. Augustin. Ah, ou kuizine. Gard in pé Augustin, koman fine ariv roz la. Sa lé bien, non ? Hein ? Ah oui, dan lo fé. Eh, la, zot lé fé gaz laba, de boi laba. Eh, sinon, atann, okilé mon grin. Sa fé la, sa fé. Ah, okilé mon lay. Lé bon. Ah oui, fo lo grin ? Ah, Michel, nou la été la pou li pandan koi, 3 moi, 4 moi. 3 moi, oui, oui. Hein ? Mintnan, nou pé atann. Ah, la, sé ou ki fé kui manzé pou nou. Sa, la, nou la akonpagn aou avèk li. Nou la pa kont zèr. Nou la été a vo koté. É donk, zordi, nou aprési. Nou lé a zot sèrvis, voilà. Mèrsi. Sèrvis, a zot sèrvis, sèrvis la popilasion osi. Ah, bin, touzour. Zordi pou nou. Zordi pou nou. Ou va gouté ? Non, nou la fé in masalé èksprè pou, nou la fé in masalé èksprè pou masalé poulé la, hein. Masalé Sin-Benoi. Masalé Sin-Benoi, fé mézon, sa, hein. Fé mézon. Masalé Sin-Benoi. Eh, la di amoin, di pa ousa i sort, mé i sort koté Beaulieu laba, in boug banna i apèl ali Poulé. Masalé poulé, alor. Poulé. Sé masalé poulé. San fo jeu de mots. Fé pa poulé. Fé pa poulé. Masalé, fé pa poulé. Donk la, kosa sa fé, sa fé in ti prézantasion. Voilà, in ti prézantasion, hein. Kosa ou romèn ? Sé pa kèl zour la, ma fé. Non, sa sé pa, non, sa sé pa pou bay tomat. In ti kari poulé kréol. In ti masalé, la. Donk, lo ti masalé lé pré. Lé pré, ouais. Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion.